Одна часть здесь быт, вторая история, а третья – национальное искусство. Ну а все вместе – это душа целого народа, которую по крупицам собирал один человек, чтобы вернуть ее родине. Мечта Айдера Халилова длиной в 40 лет стала реальностью, и музей, наконец, открыл свои двери для посетителей. Айдер у нас уникальный человек. Для меня его дом – это когда вот так открываешь сундук с сокровищами, и на тебе свет такой светит, и ты раз достаешь сокровище. Tarih keçe köz aldımızdan, men pek meraqta qaldım, pek ayrette qaldım, maşalla dep aytam, yüregim taşıp qaldı, kerçekten de. Ve aytmaq isteyim, keliñiz, körüñiz. Yarkiye vpeçatleniya, töplые эмоции, гордость и максимально большие перспективы в родной земле, корни всего того, что здесь есть, уходят в родную землю, которая их питает. Mühteşem bir vaqia. Bütün halqımız içün bir adise, quvançlı adise. Eger biz Qırımnı qırımlaştırmaq istesek, Ayder ağanıñ evine kelip bu evden başlamaq kerekmiz. Seni kördim, seni sevdim, gül kibi sarardım, soldım, red etme, bıraqma meni. Seni kördim, seni sevdim, gel yanıma, dur, melegim, ateşler yaqma meni. Каждый уголок музея пропитан любовью и преданностью Айдера Халилова к культуре своего народа. Er kesge tevsiye etem ki, ana-babalar balalarıñıznen, bita-qartbabalar torunlarıñıznen beraber buyurıñ bu müzeyge mıtlaqa keliñ ve siz de mına bu is etiñiz bu duyğularnı. Epimizge bir nümüne oldı ve özüniñ halqına hızmet etmekniñ bir yolun körsetti. Айдер Халилов собрал в своем музее около 3000 старинных предметов. Это ювелирные украшения, монеты, керамика, медь, ткачество, вышивка и картины известных крымско-татарских художников. Если вы поклонник авангарда, то вас точно впечатлит зал, отведенный под картины известного крымско-татарского художника-авангардиста Асана Бараша. Здесь Айдер Халилов собрал картины художника, пропитанные крымско-татарским национальным духом, имеющие глубочайшее содержание и неповторимую выразительность. Это музей. Это на самом деле второй музей среди нашего народа. Меня поражает упорство и целеустремленность Айдера Халилова, которая заключается в том, чтобы собрать в одном месте прошлое и настоящее и ценное, относящееся к крымско-татарской культуре. Музей Айдера Халилова – большой шаг в деле сохранения истории крымско-татарского народа, говорят исследователи. Biz belki de dünyada eñ az müzeyi olğan bir halqtır. Yani o qadar zengin tarihımız bar. Mına bu qocaman Aqmescitte qırımtatarlarnı tanıtacaq tek bir yer bar, bizim müzeyimiz. Yani büyük bir şeerde, paytahtta, bu, demek, bu yerde yüzyıllarnen öz devletçiligi olğan bir halqnıñ bir müzeyi bulunmaq, o bir anormal bir şeydir. Aydar ağanıñ misalinde daa ne köremiz biz? Pek dülber. Demek, taqdim etile bizim medeniyetimiz, yani o qadar o özü de estet ve bizim halqımıznı da ne qadar güzellik sever, bir dülberlik sever bir halq olğanı da köstere. Bu müzey bizim qırımtatar halqımıznıñ terenden teren, zenginden zengin medeniyetini qazıp çıqarğan, dünyağa tanıtqan çoq degerli, çoq kerekli bir noqta. Айдер Халилов не собирается останавливаться. Он будет пополнять свою коллекцию новыми экспонатами и надеется, что каждый из них станет предметом изучения истории и культуры крымских татар. Bilesiñ, mına şimdi biz bu daqqada men duyam ne, biz bunı başladıq, ana endi bu mında toplanğan şeylerni mına bizim mütehassisler, balalar, torunlar, Mektepler, oquv yurtları mında kelip, bu şeylerni daa ziyade endi toplaşıp, ögrenip, olarnıñ episiniñ tarihlerini bilip, devam etmek kerek. Посетить музей и попасть на экскурсию можно, предварительно записавшись по телефону.